Ngasi en direct ya Nice, harumwa quartier yo Mrani Umule. Ye communauté ya comorienne ngwaona ushikitifu ya ukaya ngapvo famille ya shikomori ya zahafa harumwa mro ikao undjia harumwa bâtiment ye masihu ya djana hudja pvanu sasa. Riparise mwananyasi Miftah, ikao woyi raia wa shikomori, ikao ye hushuhulia no wakomori hakuu, rikahandza ridjuwe ye zadjiri. Halafu rimparisa pvanu nge ndene communauté, sha ngarandzo ridjuwe ye zadjiri, mwananyasi Miftah. Ouais, ye zadjiri ndo ukamba tsiparwa djana 2 heures du matin. Ya ukana amba pvwadjia mro ma Comoriens, parce que tsi uka hakuu hakuu dahoni ho. Mba mandru zaho walio pvanu baho izingara mro. Nda tardi kwa kilo kuno 2 heures, 2 heures et demie, 3 heures. Tapata kweli nyumba izingara mro. Tsengelea ye mapolisi, parce que eze instances pia zikaya. Zikaya nazo na izo, halafu waneleza ma, évidemment, nyumba izingara mro, sokwa sisila, d'ailleurs, kwa toka sida accès deux heures raisi. Toutefois, ngapvo wandru waili, mwana na mndru hazi, washinda wa récupérer corps, sha mdzima, alaba mdzima ku sur place, lera adu babo nsi, mdzima nge hamwa le guerre la sunu ngo mwangalia. Halafu wanamba ngapvo na waili, wao rwaseze kati problème, tonton ngwanda huwa nonesa madali, de kwa parisa, tadjanambia, tonton, maman nge à l'intérieur avec trois enfants, et tata, elewa. Halafu tsamba ma, est-ce que, namulise tsamba na tabira rungo wakati ha, na madja watu tsamba ya duke, waro hatiri tsamba tsamba ye, na balcon hawa, aliya ko ye portail ka tsi balcon normal, ya juste amba mna di forme ya direct. Hima apvo, papa hawa renge décision mangu siho. Et c'était mon étage, asihi, kia basi, asihi, asihi, ya marche deux pas, trois pas. Halafu ye mhu asihi, wasi ya tuka sur place, halafu wale waona mba sur place, wahamba kaka tuduka watusiha, akabidi wahimi. Halafu ye mdzadze, akabidi aredjee ondani, adarenge ola bakisha, andjia nao salle de bain. Elewa. Halafu wacha warenge wala wa évacuer wala pompier. Sha kabla ka issue ya ushinda uroha. Halafu e pompier wadja nambia mba, 1 heure de temps après, ngu naidja 1 heure de temps, 2 heures de temps après, e pompier wadja nkora nambia mba ondro wakao à l'intérieur wafu pia. Waparisa salle de bain, sha kwadja parisa mwa chambre. Ndio ndrongoo polisi washinda wa nambia. Halafu wandru wahafa wandru wangapvi, eheli information wewe ulo nizo? Normalement, puisque ze corps ngizo ho pia, kapitira rajua, sha mimi watoto wanambia, apvo waili wa waroha wende. Kwa hiyo, loro wangu hanambia mba, ngapvo na wararu walio à l'intérieur, wao wana. Usena mdzadze wahe, usena tante wahe. Apvo normalement, apvo yo sept personnes. Sha il paraît, amba ngapvo mndru aka wo huitième, sha mi ngamnungu le sha wana wanambia. Amba y avait maman, et tante, na trois enfants. Apvo total pia, apvo wafariki pia na waka wa wendza apvo yo sept personnes. Ye famille inu kahuidjua en personne, wewe kahuwadjua? Oui, oui, kawadjua mudja unu haku, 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 d'ailleurs, eka ngasina ndrongoo zatru za shimwali, mabundjilio na ndrongoo, zifanya hao tam, ngasina matériaux, raka rabolwa zo na Estrosi, afikira mba izo ngizo miongoni mwa eze matériaux, ama izo za ndjia mndru na tsidja ridjantsi hapo. Tsidjulana, djulana haku, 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 kwa. Katsutsaha rambe dzina, puisque ngapvo wambao ukaya inu famille ya Mwali, ngapvo wambao uka famille ya Ngazidja, ngapvo wambao famille ya Maore, ngapvo wambao famille ya Ndzuani, ngodjoshinda urinike précision, izo wewe udjuao yahe famille. Non, pvanu i famille yo, normalement, pvo famille ya Shikomori, kata ba ma Comores, comme nous sommes des Comores. Sha pvanu hamba Maore, parce que mdzadze alawiya ha Maore udja hunu. Habali ana wana, apvo wana habali ya Maore. Wadja hunu, adja djulana ne mbaba uwo, wo Mngazidja Mmwali. Wadja lolana, wazaya wana Farantsa pvanu. Apvo ndo yiso normal ndo hamba mba Maore, mana alawiya ha Maore. Apvo ndo hamba mba wo Mngazidja, parce que ngapvo mwananya Mngazidja, apvo Mngazidja Mmwali. Elewa. Azaya wana, wandru wazalwa apvo pia wa Farantsa. D'ailleurs, wandru waka apvo waisha wa Farantsa. Ye mdrume, akana séjour, pvo sa yena ne tata. Marahaba uka, ngaridjo uka ngasi harumwa Tanga, sha ndo ukaya, Wakomori pia walio mahalani hundru wadjiparipara, uwe aka ngasi Nice. Yo nde mana karikandza rifanye direct inu riwadjulize mbapvi ye zadjiri. Mimi en personne, tsika hubaki harumwa ye entrée inu. Inu nde entrée naka hubaki avant. Donc, ngamdjuo ye famille en personne, puisque waka nde ma voisins wahangu, j'habitais là il y a 3 ans en arrière. Voilà, donc, yapvo ngarionao ka ema autorité wa Nice pia ngwao pvanu, ngamono de loin, ngamono kaula Anthony Borré. Anthony Borré. Tsiono y avait monsieur le préfet, tsiono y avait plein d'élus walio sur place. Yapvo hapvasa rizambao, ze corps ngizo au septième étage. Ngizo septième étage. Raka zidja roha. Yapvo e communauté comorienne sontsi pia, yapvo ngasi harumwa mswiba, izo des informations rakandza rimnikeni. Yapvo, ndo uhimidi ya Mwenyezi Mungu. Parce que waka wa 10, mana watoto wanambia amba waka 10, waili waroha, harina rimidi amba Mwenyezi Mungu arantizia. Mana adjo warenge pia na hamba ngamumhantizeni, sino kapvana, sino kula samba habari, yapvo ndo uhimidi ya Mungu, wandru wa, na, ili wafanye zilongo za Mwenyezi Mungu wa hamba, fanye li, wale wana Mwenyezi Mungu akajambia, katika fanye zilongo za Mwenyezi Mungu. Ah, ok, ok. Apvo marahaba mendji, apvo. Apvo ngarilahao wandru, bapvo kandza rwanike mbapvi ridjuwao pvanu. Ah, marahaba.